On nous dit souvent « Tu es tellement forte », comme si c'était un compliment. Mais personne ne voit que cette force est parfois une cage. À force de porter, de sourire, de serrer les dents, on finit par s'oublier. On devient cette femme qui gère tout, qui rassure, qui ne craque jamais. Et le monde s'habitue à ce masque de contrôle. Mais derrière cette façade, il y a une fatigue qui s'accumule. Une lassitude silencieuse. Je n'ai jamais demandé à être perçue comme infaillible. C'est juste arrivé. Parce que j'ai trop souvent dit ça va, quand ça n'allait pas. Parce que j'ai trop souvent aidé, sans jamais avouer que moi aussi, j'avais besoin. Et maintenant, je me retrouve enfermée dans ce rôle. Celle qui ne flanche pas. Celle qui assure, coûte que coûte. Mais le prix est lourd. Et parfois, j'aimerais juste qu'on me dise « Tu as le droit de poser les armes ». Parce qu'au fond, je ne suis pas une héroïne. Je suis juste humaine. Et j'aimerais qu'on me laisse respirer. La solitude derrière le masque de l'autonomie. Être indépendante, c'est beau. C'est puissant, inspirant, valorisant. Mais ce qu'on ne dit pas, c'est que ça peut être aussi terriblement solitaire. Quand on donne l'image d'une femme qui n'a besoin de personne, on finit souvent sans personne. On ne demande plus d'aide parce qu'on a appris à ne pas déranger. On encaisse, on résout, on avance. Mais qui nous demande « Et toi, comment tu vas vraiment ?» Très peu de gens. Parce qu'on les a habitués à notre silence. À notre sourire même quand on pleure à l'intérieur. Il y a des soirs où j'aimerais qu'on vienne vers moi sans que je doive parler. Qu'on m'offre une présence, une main tendue, un regard qui comprend. Pas pour me sauver, mais juste pour m'accompagner. Être forte ne veut pas dire ne jamais tomber. Ça veut dire savoir qu'on mérite aussi d'être relevé. Et cette vérité, je veux qu'on la dise à voix haute. Parce que personne ne mérite de porter le monde seul, tout le temps. Le féminisme a-t-il volé notre vulnérabilité ? On a confondu liberté et solitude. On a glorifié l'image de la femme qui réussit tout, sans personne. Mais est-ce vraiment ça, l'égalité ? Est-ce vraiment ça, notre rêve ? Je suis fière d'être une femme libre. Mais parfois, cette liberté me pèse. Elle est devenue une norme écrasante, un moule à remplir. Une attente de perfection permanente. On ne veut plus d'un homme pour nous sauver. D'accord. Mais a-t-on encore le droit d'en vouloir un pour partager nos émotions ? Nos failles ? Nos peurs ? Est-ce devenu tabou de dire « J'aimerais être aimée, soutenue, entourée » ? Je ne veux pas renoncer à ma force. Mais je ne veux pas renoncer à ma tendresse non plus. Je veux avoir le droit d'être vulnérable sans qu'on me dise que je trahis mes principes. Je veux pouvoir pleurer sans qu'on remette en cause mes combats. Parce qu'être forte, ce n'est pas nier sa douleur. C'est l'assumer et continuer malgré tout. Avec ou sans larmes. Je suis fatiguée d'être celle qui tient bon. Toujours debout. Toujours dispo. Toujours là pour les autres. C'est l'image que j'ai donnée. Et maintenant, je la traîne comme un fardeau. Je suis la confidente, l'amie fiable, la fille sur qui on peut compter. Mais moi ? Qui me demande si j'ai besoin d'un break ? Qui voit que je m'épuise à vouloir tout bien faire ? Parfois, je rêve juste de disparaître quelques jours. De couper le bruit, les attentes, les obligations. Et d'exister, pour moi. Je ne veux plus être cette femme qu'on admire pour sa résilience. Alors qu'à l'intérieur, je me fissure. Je veux qu'on m'aime aussi quand je suis faible, quand je doute. Quand je ne suis pas au top. Et je sais que je ne suis pas seule. Qu'il y a d'autres femmes comme moi, qui tiennent tout en silence. Et qui, ce soir, n'en peuvent plus. À celles-là, je veux dire. Vous avez le droit de lâcher. Vous avez le droit de respirer. Et non, ça ne fait pas de vous dérater. Et si être forte, c'était aussi savoir lâcher ? On croit souvent que la force, c'est la constance. C'est encaisser, toujours, sans faillir. Mais peut-être que la vraie force, c'est justement de lâcher prise. Dire non. Dire stop. Dire j'ai besoin d'aide, sans honte. J'ai mis du temps à comprendre que tenir à tout prix me détruisait. Que je n'étais pas plus forte parce que je souffrais en silence. Au contraire. Je devenais dure, fermée, fatiguée. Alors j'ai commencé à dire ça ne va pas.
à pleurer sans me cacher, à refuser ce qu'on me demande parfois pour me préserver. Et tu sais quoi? Je me suis sentie plus libre. Parce que s'autoriser à lâcher, ce n'est pas abandonner. C'est reprendre le contrôle de sa vie autrement. C'est choisir la paix intérieure plutôt que l'image parfaite. C'est choisir d'exister sans se sacrifier. Le droit d'être douce, aimée et entourée. Je veux qu'on arrête de mépriser la douceur. Qu'on arrête de dire que les émotions sont une faiblesse. Parce que moi, j'ai besoin d'amour, de chaleur, de bras dans lesquels me reposer. J'ai longtemps cru que je devais être entière, seule. Mais aujourd'hui, je sais que la vie est faite pour être partagée. Pas seulement les réussites, mais aussi les blessures, les colères, les peurs. On mérite toutes de se sentir en sécurité. De savoir qu'on peut tomber sans être jugé. D'être écouté sans être interrompu. D'être entouré sans avoir à supplier. Je veux qu'on me voie pour qui je suis vraiment. Pas seulement comme une battante, mais comme une femme sensible, tendre, vivante. Et j'espère que toi aussi, tu te donneras ce droit. Le droit de ne plus tout porter seul. Le droit d'être aimé, sans condition. Et si on arrêtait de prétendre que tout va bien? Si on arrêtait de sourire pour rassurer les autres, pendant qu'on se noie en silence? Si on osait enfin dire « Je suis à bout ». Il n'y a aucune honte à craquer. Aucune faiblesse à demander de l'aide. C'est humain. Et c'est beau. Je veux vivre sans masque. Sans armure. Je veux pleurer sans m'excuser. Et rire sans culpabiliser. Je veux vivre entière. Si tu t'es reconnu dans ces mots, sache que tu n'es pas seule. Et tu n'as pas à faire semblant. Plus maintenant. Tu peux être forte et fatiguée. Tu peux être solide et fragile à la fois. Alors abonne-toi. Pas pour moi, mais pour toi. Parce qu'ici, on parle vrai. Et qu'on avance ensemble.